aja matu jalan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wa nu'minu bihi wa natawakkalu alaihi. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Sining tomatoa malebbiki sidang jamaah subuh yang insyaallah dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Alhamdulillah, kembali pada subuh hari ini, Allah izinkan kita untuk bertemu dengan Allah lewat salat kita. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Shallu kama raaitumuni usolli." Salatlah engkau sebagaimana engkau melihatku salat. Lalu siapa yang pernah melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salat? Tentu di antara kita belum ada yang pernah melihat Rasulullah, bagaimana caranya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salat. Bagaimana? Apa maksud penafsiran hadis ini, Pak Bu? Berarti yang dimaksud adalah ulama, ada pewarisnya Nabi, al ulama'u warasatul anbiya. Na iya ulama e, Pak Bu, pewarisnya para nabi, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi pada kesempatan ini, tadi malam kita bahas persoalan solatnya, kemuliaannya, bagaimana solat akan memuliakan kita. Tentu yang terpenting juga, bagaimana kesempurnaan termasuk gerak-gerak dalam solat yang kita laksanakan, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Yang pertama, iya ko to massempajang, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, yang pertama adalah, ye, berdiri dengan sempurna. Apa yang dimaksud berdiri dengan sempurna? Proporsi, Pak. Di makanja tettotta. Bagaimana anggota tubuh kita bagian atas, begitu juga anggota tubuh kita kaki di bawah. Ya, berarti contoh, Ustaz Ramdanil, saya, Pak Bu, berarti begini dibilang proporsi. Makkoni, Pak Bu, manyameng massempajang. Jangan terlalu lebar, jangan juga terlalu sempit proporsi. Ya, ko makkoi, Pak Bu, manyameng iya, berarti biar ruku'ku enak juga nanti, iktidalku juga enak. Ndak boleh juga terlalu luas. Iya ko makkoka mati, mesa meto pu, iya ko rokoka. Proporsi, jangan juga terlalu siap. Ini tidak seimbang, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian Bapak Ibu, ya, sebelum kita melaksanakan sholat, yang paling perlu adalah niat. Meloki massempajang aga, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, ipakessingi aleta, meloki massempajang loro, meloki massempajang asra, meloki massempajang mangaribi, harus jelas, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya Imam Syafi'i mengatakan, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, di mana dibaca niatnya kalau Imam Syafi'i? Berbeda para pandangan ulama kita, Pak Budi. Kalau Imam Syafi'i, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, qarana yuqarinu muqaranan. Apa artinya? Sejalan. Nah, makanya, Bu, ketika Imam Syafi'i kita mau ikut, Pak Bu, meloki kece'ko Imam Syafi'i, berarti niatnya dia sejalan dengan takbirnya. Allah. Ya, ko maka takbir ini. Allah. Tetep patoni niatna. Allahu Akbar. Makanya itu, Bu, ketika Imam Syafi'i bertakbir, itu agak-agak panjang caranya. Allahu Akbar. Begitu rata-rata yang kita pakai, Pak. Jadi, dia sejalan. Apa maksudnya sejalan? Yakko to makkatabbere ni, Allah, massempajang subuh, Allah. Aga metto? Yang pertama metto, massempajang subuh ka Puang, siaga rakang? Dua rakang, ye, lillahi ta'ala. Di Allahu Akbar. Metto mi, mattoni ko atinna ketika takbir itu dimulai. Berbeda kepada Imam Hanafi, Imam Maliki, dan Imam Hambali, Pak Bu, niatnya itu adalah beberapa saat sebelum takbir. Beberapa saat sebelum takbir. Imam Hanafi, Imam Maliki, Imam Hambali, beberapa saat sebelum bertakbir. Di, apa maksudnya beberapa saat sebelum bertakbir? Dia sudah ada niat sebelum bertakbir. Makanya, Pak Bu, biasa kita dapatkan ketika orang bertakbir, makko bawang mi, Allahu Akbar. Betul? Pendek. Allahu Akbar. Kenapa begitu, Bu? Karena sudah ada niat sebelumnya. Ustaz, yang mana kita pakai? Kalau saya masih tetap pakai Imam Syafi'i, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Allahu Akbar. Sejalan. Bersamaan, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ustaz, bagaimana kalau ada orang yang berniat mengatakan, "Usolli farda subhi rakaataini ma'muman lillahi ta'ala"? Itu jamaah yang dimuliakan oleh Allah, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, an-niyah, naiya niyae, al-kalamul qalb. Al-kalamul qalb. Naiya naseng niyae, jama-jamanna atie, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagi orang yang susah, Bu, patatteppai Allahu Akbar, massempajang manniat makkatabbere to, maka boleh saja dia mengatakan, "Usolli farda subhi rakaataini," yaitu sebagai penguat. Nasaba engka toje tu to massempajang, Pak. Purapi makkatabbere, nappi hera kede, massempajang aga je. Betul atau tidak? Nah, makanya ada niat, usolli, meloka je massempajang loro, Puang. Ye, patanrakang lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Engka tonga je tu to purami makkatabbere. Allahu Akbar. Kateppu-teppu je aga, massempajang loro, usolli farda subhi. Anu je pale asar, usolli farda asri. Nasaba purami matinro, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, dena sininna purana matinro to massempajang subuhna, massempajang asar wati jaji, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Maka itu, Bu, al-qalb, jama-jamanna atitta. Persoalan, tidak ada persoalan masalah melo napau usolli farda, ye, tidak itu, dalam hati, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, itu bisa. Nah, itu yang pertama. Kemudian yang kedua, Pak, ketika kita bertakbir, Allahu Akbar. Napagguruki agamata, Pak, di yang dibilang bertakbir, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, dua hadis yang menjelaskan. Di yang pertama, diangkat tangan kita. Makanya tu idi buranewe, Pak, yakko to makkatabbere beda kalau perempuan takbir. Maga tosi ko burane makkatabbere, Pak, diusahakan, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, diangkat-angkat ini. Di, Pak. Jangan melalui, aja to namunri bapakku. Ini. Boleh, ini juga boleh. Di, ini juga boleh. Yang jelas tarakka iye. Jangan seorang laki-laki bertakbir, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, mappakke bentukna. Usahakan. Mau mappakke tarakka to. Biar seperti ini terangkat juga, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu. Berbeda kalau perempuan. Perempuan yang dipakai itu tidak boleh terlalu terangkat tangannya seperti ini, Pak, ketika bertakbir. Di, pada kong kada cipi. Allah. Di, begini saja seorang perempuan. Di, aja tosi makkunrai apa? Allah, jangan, usahakan. Pada kong kada cipi, alena mani misseng. Di, tidak boleh dengan ketika dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seperti ini seorang perempuan. Takbir begini saja. Di, Allah. Di, sampai di mana batasnya dia mampu? Yang penting jangan ke semua Allah. Ini tosi burane, Pak, perlu apa? Allah. Makanya kita lo mabbere jama, Bapak Ibu, usahakan kita pakai parfum. Disunatkan kita sebagai laki-laki itu, Pak, Bu, memakai parfum ketika ke masjid, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selalu ada parfum di kantong kita, Bapak Ibu. Saya selalu ada seperti ini, Pak, Bu, karena enak kita, eloki massempajang yakka, degaga pede kita, Bapak Ibu yang dimuliakan. Sabang katoto makkatabbere sukku di kata Allah. Degaga. Mabbau aga je senna, lasuna jeppo. Bettuanna Bapak Ibu yang dimuliakan, itulah bagusnya itu, diperbaiki semua. Allahu Akbar. Jadi hadisnya seperti ini ada, hadisnya seperti ini ada, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, yang tidak ada hadisnya seperti ini. Allah, itu tidak ada. Jadi, itu bertakbir, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Takbir ada yang panjang, Allahu Akbar. Tapi aja tosi takkeda aja ana malampe. Mega to tu ana malampe. Allahu Akbar. Salah. Yang panjang adalah la, Allahu Akbar. Engka to tu, Bu, tau makkatabbere, Pak, Bu, namoja imangnge nacau to saddanna. Engka to. Pokokna saddanna bawa yang kali Allah, ya juga baca Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil. Iye gaji tau apa rakate. Muganggu isi deppeta, betul atau tidak? Iya, dengan sekedarnya saja ya, ko melo ko maloppo sadda ancaji ma bawang no. Nah, ada seperti itu, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Jadi, Allahu Akbar. Jangan Allahu Akbar. Iya, gaji. Nah, seharusnya jangan panjang hanya, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini penting, Bapak Ibu, penting sekali. Nah, setelah takbir, purani makkatabbere, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye. Kemudian selanjutnya, kenrong monro itaro limatta yakko puraki makkatabbere. Berbeda juga ulama ini tentang ini, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di kenrong itaro limatta, Bu, yakko puraki makkatabbere. Allahu Akbar. Kenrong monro. Kalau Imam ta Syafi'i dua macam. Dua macam. Yakko Imam ta Syafi'i melo iala, Bapak Ibu, dua macam. Apa itu? Antara dada dengan pusat. Antara dada dengan pusat. Tega antara dada dan pusat, berarti di sini. Antara dada dan pusat. Yang kedua, Imam ta Syafi'i, jamaah yang dimuliakan, gerakan yang kedua adalah, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, Imam ta Syafi'i di samping. Ini Imam ta Syafi'i ini seperti. Jadi jangan heran, Pak, Bu. Jadi Imam ta Syafi'i. Yang kedua, Imam ta Hanafi, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi Imam ta Syafi'i di bawah, Bapak Ibu. Tahta zurri. Di bawahnya, pas di bawahnya pusat. Allahu Akbar, pas di bawahnya pusat. Tahta zuhri, yawana. Tahta surrat. Bawahnya. Ya tosi ko Imam ta Malik, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, pas di atasnya pusat. Satu. Yang kedua, Imam ta Malik, Pak, sekaligus lepas. Allahu Akbar. Itu Imam ta Malik. Beda-beda tu, Pak. Okko motomi tu, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Okko Mekah ko menreki ita gare, Pak. Yang pernah naik haji, naik umroh, Pak, Bu, mabbeda-beda. Engka to apa, Allahu Akbar. Engka to aga to massempajang, Pak, Bu, mangaji. Sekedar mangaji to, massempajang, iya mangaji. Pokokna massempajang pura mangaji. Cau iro kapang mangaji, Pak, Bu, apa massempajang giro, Pak, ko roko imangngi roko toi. Tapi ko liwa tekkona, Bapak Ibu, pura mangaji kapero, engka wai ko yolona, nala si wai nainung si. Magaji massempajangi. Jadi ada seperti ini, ada juga seperti ini, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, di. Ada seperti ini, satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Di, pada ko mapparammuka ki. Satu di atasnya dada, satu, antaranya dada dan pusat, dua, di atas pusat, tiga, di bawah pusat, empat. Ye. Ini mani bawang. Ustaz, yang mana kita ikuti? Saya masih tetap ikuti Imam ta Syafi'i dan kita masih ikuti Imam ta Syafi'i antara pusat dan dada, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Tidak juga di bawah, tidak juga terlalu di atas, di tengah-tengah, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang jelas magi urampengekki, Bu, de melo upapusikki. Kenapa saya urampekeng ki gerakan-gerakan penempatan tangan ketika kita sholat? Supaya kita tidak mudah menyalahkan orang lain. Nasaba iya mancaji perkara makkokkoe, Pak. Yakko to massempajang, agi-agi ijama amalang, yakko de'na sesuai dengan amalanta, oh, ipasala maneng tau, idi bawang cocok, tau apa rakate. Baja sangadie ko maita di to massempajang makkue, oh iya, makkue, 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 engka maneng dasarnya, supaya kita tidak mudah saling menyalahkan, jamaah ini dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu jangan sampai kita berpecah hanya gara-gara berbeda pendapat, Pak. Siagi, Pak, dissengetta idi, ye ulama-ulama terdahulu itu, persoalan kunu, engka kunu, engka de'na kunu, na persoal kasi, na pertentang kasi, yang jadi korban idi ustaz. Makkutana matteru-teru, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak usah, Pak, Bu, perdebatkan persoalan begitu. Gangka pegani. Letakkan tangan. Aga ibaca ko pura makkatabbere? Allahu Akbar. Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Lettu paccappureng. Sekarang. Tiba saatnya, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mabbacaki panguppu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tabe, surah aga sennero? Surah Al-Fatihah. Jangankan, Pak, persoalan kunu, persoalan mengangkat tangan, persoalan simpan tangan, persoalan Al-Fatihah, Pak, Bu, juga berbeda para ulama kita, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka maneng tu, Pak, najellokaki tanja'na agamata, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Iyaro makkedai, ye, silakan sholat sesuai dengan, ikuti saya sholat, usolli kama ra'aitumuni usolli, bettuanna accerika massempajang, bettuanna ulama ini pandangannya semua, Pak. Ustaz, wajib ga hukumnya ibaca surah Al-Fatihah? Wajib atau tidak? Idi makkeda wajib. Akan tetapi dua ulama berbeda, Bapak Ibu. Iya tosi ko Imam Tasyafi'i. Imam Tasyafi'i, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, surah Al-Fatihah bukan hanya sekadar wajib, akan tetapi riasenna waji'e, ye, yang namanya membaca suratul Fatihah. Apa dasarnya? Engka dasarnya, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Dasarta Imam Tasyafi'i, la solata liman la yaqra'ul bi Fatihatil Kitab. La solata liman lam yaqra'u bi Fatihatil Kitab. Degaga sempajang napunnai ri tau de'e nabaca surah Al-Fatihah ilalenna kitta'e, ilalenna Akorangnge. Berarti wajib hukumnya membaca surah Al-Fatihah. Akan tetapi, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, ditafsirkan lagi caranya membaca surah Al-Fatihah menurut Imam Tasyafi'i. Purapi makkeda imangnge, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Seketika imam berdiri, seketika imam berhenti, maka dilanjutkan pembacaan suratul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Barulah. Makanya imam tidak boleh terlalu tergesa-gesa. Purana wala dallin, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Jadi itu. Selanjutnya Bapak Ibu, ya tosi ko Imam Tahanafi, Pak Bu, ya tosi ko Imam Tahanafi, ye, tidak wajib. Tidak wajib. Engka to dasarna. Aga dasarna Imam Tahanafi, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, makkeda Imam Hanafi, al-imamu junnah. Naiya imangnge pemimpin, faqiraatal imam, faqiraatal makmum. Naiya bacana imangnge, iya tona tu bacana makmungnge. Makanya ada imam, ini makmum, makkacoe ini. Iya ko nabaca di surah Al-Fatihah imangnge, berarti Al-Fatihahnya termasuk toni idi. Namo de natabaca surah Al-Fatihah, jaji to. Itu. Maccoe mi bawa ko makkedai, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Maccoe. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iya, aja tosi tammekko-mekko. Karena sholat itu bacaan, Pak Bu, engka to matu massempajang, Pak. Allahu Akbar. Mekko-mekko mi. Gici. Bacaki. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Mamekko-mekko bawa mi Bapak Ibu yang dimuliakan. Hati mi naseng. Ya, lanjut. Lanjut. Satu, Imam Syafi'i mewajibkan membaca surah Al-Fatihah. Dua, Imam Tahanafi, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, tidak mewajibkan karena al-imamu junnah, naiya imangnge pemimpin, fa qiraatal imam, fa qiraatal makmum. Naiya bacana imangnge, maccoi to di bacana ye sebagai seorang makmum, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau Imam ta Malik, Pak Bu, di tengah-tengah. Ya. Pega yaseng di tengah-tengah? Yakko Imam ta Malik melihat keadaan. Aga yaseng melihat keadaan? Yakko massempajang jahari maloppo saddanna imangnge, contoh, massempajang mangngaribi, massempajang isya, massempajang subuh, massempajang taraweh, massempajang witri, maka tidak usah membaca suratul Fatihah. Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yaumiddin. Berarti tidak usah, nasaba muangkalinga mo bacana imangnge. Akan tetapi ketika kecil suaranya imam, massempajang loroi, massempajang assarai, maka wajib hukumnya dibaca Al-Fatihah. Bismillah. Alhamdulillah. Engka fakkutana, "Ustaz, magani Ustaz ko massempajang loroki atau massempajang assaraki? Weddiggaro Ustaz, paddaini risseng aga je panguppuna imangnge?" Pura waladdallin, waladdallin pasti nabaca, imangnge pasti Al-Fatihah nabaca. Pakkutanana naseng, "Ustaz, bagaimana caranya? Weddiga mabbacaki surah laidi, tapi de risseng aga nabaca imangnge? Bisa atau tidak?" Jawabannya bisa, jamaah dimuliakan oleh Allah. Tapi isseng matoi aleta. Yakko rita kada, oh, imangnge mappassempajang. Accampami, aja toti salai ini, aja toti talai di sabbihisma rabbika limunri. Inna a'tainami nabaca, inna a'tainakal kautsar. Ini tadi, sabbihisma rabbikal a'la, allazi khalaqa fasawwa, allazi qadara fahada, allazi akhrajal mar'a. Roko di mangi kamofi. Fasami faja'alu gusana huwa sanuqri'uka. Roko di tau. Pura mabbere selleng, assalamualaikum warahmatullahi, engka mofi mabbaca ise'na. Aja tosi mutaliwa-liwa, tau apa rakate. Nah, itu penting Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Tidak apa-apa, baca Pak Bu, bahkan hanya sekedar surah Al-Fatihah pun kita sebagai jemaah Pak Bu tetap sudah sah. Ko meloki baca panguppu Pak Bu, iyanaro tasappa di kamu panguppu kaminang maponco ero, Pak, deni rissengi, de nangkalingai mangi, de nangkalinga aga-aga nabaca. Inna a'taina matu nabaca, idi munri inna anzalnahu, berarti mariolo cappu jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Issengi aleta, Pak, maccio mi. Ya, itu. Oke? Jadi, saya ulang lagi, Imam ta Syafi'i mewajibkan. Kapan diwajibkan? Setelah baca waladdallin. Kalau Imam ta Hanafi, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, tidak sama sekali mewajibkan. Karena bacanya imam, bacata mi juga. Kalau Imam Malik, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, lihat dulu keadaan. Yakko maloppo saddanna bacanna imangnge mangngaribi, isya, subuh, taraweh, witir, dan sebagainya, Bapak Ibu, maka tidak usah baca, tidak usah baca, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Kalau kecil, maka wajib membacanya. Itu Imam ta Malik. Nah, sekarang, purani. Waladdallin, amin. Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar. Sibokka yolo. Iye ko roko i matu te suju matu naitamoki ga? Jele. Ko roko iye sibawa sujuki naitamoki ga? Pamelo ka paroko ki, pasuju ki. Ya, tanani de marigaga. Ya, sibawa jello, sijani. Ya, koniro ya. Oke, oke, oke. Pak Aras. PPD mo Pak Aras. Sitani Pak Aras. Mele de na selesai pembahasannya. Iya matu ko purani maccarama tu tabukka-bukka di mageretta ki tu lewat kalema. Paras. Oke. Purani mappakku bentuknya. Pura manni ujelaskan. Kenro monri akka, kenro monri taro limae. Sekarang paras, iya, anggaplah massempajang ki. Aja yolo. Tega me ipake nangiro, silakan paras di akal. Ya, iya apa makkeda Allah. Ani, ani. Massempajang subuh ki. Allah. Tega mo pake. Allahu Akbar. Oke. Makko napake paras. Oke. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. الله. Ini kan masih panjang ini. Ini ya. Oke, oke. Sama. Ya, gigi. Ai, kita bawa nih. Mana kayak tapetta. Aga ya, aga ya separas. Iya, iya. Akan jaki, Bos. Ya toh? Oke, oke, oke. Duduk, duduk maki dulu. Muhammad. De' wissengngi nasaba de' nengka wita massempajang alena, Pak. Nasaba okkoki tu limonro massempajang, makko memang garo bateta, tappetta ka bateta apa ke. Hati-hati, oke. Saya mau jelaskan dari awal, Pak Bu. Gerakannya sholat penting, Bapak Ibu. Meloka paccappu cedde iya gagai, Pak Bu, sampai salam, Pak, sebentar mo. Ye, Pak, iya ko to massempajang pura to, inna tena, meloni roko. Bagaimana cara ruku kita, jamaah yang dimuliakan oleh Allah? Usahakan diangkat tangan kita kembali. Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar. Allahu Akbar. Ya gulle-kulleng yakkai he. Yakkai he. Yakko makkoi bateta makkatabbere, berarti yakko yakka teloki ruku, yakka toi mappakkoe. Yakko makkoi bateta makkatabbere, makkotoe. Harus istiqamah. Diusahakan, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Diangkat tanganta. Iya. Iya. Aja tosi tapakkoe. Inna syani'aka huwal abtar. Ih, aga ji mappakko bawammi? Ih, aga ji asa mappakko bawammi? Kampa bawammi. Iya, tappa kampa bawang. Usahakan, Bu, tertib di gerakan-gerakan sholat kita itu. Iya, di. Itu Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Kalau kita ruku. Iya, kedepi. Kita ke gare. Yasengnge ruku, Bapak Ibu, dampa-dampaki, saya tidak ada tunjuk lain karena ini sihati tona. Ye, rokoki, rokoki. Nah, yang dibilang ruku, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, adalah ruku yang sempurna adalah lurus. Oke. Ye, yang dibilang ruku sempurna lurus, kenroki makkatenni. Okko uttue, lurus itu. Jangan sama sekali memegang okko poppangnge. Allah. Nah, tapi ko tomatoana makko mattomi ro, Pak Bu. De' marigaga, tapi ko malolo mopa de' gaga makko bawammi. Apalagi ko makkoro uttuna yolo apa. Itu karena sudah orang tua, Bapak Ibu. Jangan juga engka to tu, bagaimana caranya melurus? Nah, duna aga je seni. Biti, bitina nakkatenni de' tu nawe, ite gare, bitita gare takkatenni, bitita gare. Tidak bisa juga lurus kalau bitita. Yang dibilang lurus adalah, ya, minimal seperti ini, Pak Bu. Jadi, saya tidak tahu apa matanre songkokku, jangan sampai songkokku bita-ita. Allahu Akbar. Lurus atau tidak? Itu lurus, Bapak Ibu yang dimuliakan. Aja tu nakku ladde. Makanya kalau melihat, Bu, tempat sujud yang dilihat. Aja na ajeta taita, nasaba ko ajeta taita pasti de' naluku. Aja to na ajena to tau taita. Angandi, jangan lihat di depan ta, jangan juga lihat ke kita, tapi yang dilihat adalah tempat sujud kita, sajadah kita sendiri, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oke, ruku untuk naik. Sami'allahu liman hamidah. Makkoro. Tapparapa? Itu namanya tuma'nina. Yasengnge tuma'nina massau-sau. Aja mu tappatte-patte, Bos. Engka gaje to massempajang, pale tappatte makkoro, Pak, de'pa narapa menre sujud si engka ga. De' to gaga koe babu. Okko mi Sulawesi Selatan maderri kajajiang ero gaga. Bettuanna yakko engka koe pajai makko ero. Jadi, aga yaseng, Pak, Bu, pakanjaki. Allahu liman hamidah. Makanja. Panonno. Oke, makanya diko makkoe, aja tapakkerunangi tappetta. Aga bacana? Rabbana lakal hamdu mil'us samawati mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Sujud ki gare. Allah, rujuk. Sujud ki. Ya. Tolong. Sujudnya menghadap ke sana. Maga naja ku ya perhatikan kuro Pak to macommo ki je he. Oh, supaya jadi ini nah. Oke, sujud. Ada beberapa hal yang perlu saya sampaikan persoalan sujud seseorang. Yang pertama, tahan-tahangi wa mititta. Yang pertama, yakko sujuki Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, Rasulullah menyatakan dalam hadisnya, ya, makoki, pede maitta tu, pede maitta, Pak. Di, tabe. Rasulullah mengatakan dalam hadisnya, matu pita cawa je. Ye, janganlah engkau sujud meniru istirahatnya anjing yang sedang istirahat. Aga yaseng istirahatnya anjing yang sedang istirahat? Sekarang cocok mi caranya Pak Ara. Pak Aras, cocok ladde caranya. Udah kilo mapeddi-peddi. Yang dimaksud jangan meniru, Pak Bu, istirahatnya anjing yang sedang istirahat. Jangan kita, Pak Bu, seperti ini carata. Allahu Akbar, rapo iye. Jangan seperti ini. Ita gare asue ko istirahat, Pak. Apalagi ko messu to di lilana. Jangan, Pak Bu, tangannya yang dimaksud ya, jangan. Tapi usahakan diangkat, angkat seperti tadi. Itu yang cocok. Kemudian kaki di belakang, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah itu. Kaki di belakang seperti ini. Kenapa dikasih rapat kaki di belakang? Supaya orang di belakang tidak melihat masuk aurat kita. Beda tuh, Pak. Ya, ko tabbuka-buka ikro, apalagi ko to maserra laleng mi, Pak Bu, kelihatan di belakang masuk, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Kenapa perempuan, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, kalau pakai, otoki. Kenapa kalau perempuan, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ketika pakai, Pak Bu, kenapa aurat semua itu, Pak Bu? Ko mappake talkum, usahakan nafalliweng nonno to. Usahakan tafalliweng nonno, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Makanya itu perempuan harus betul-betul pakai celana sholat. Tidak boleh tidak, fa iya tu bona, Pak Bu, nafanonno matti makkoe. Toh? Ifanonno makkoe. Pura mitangkal beredar ko video e, Bapak Ibu, ke Facebook maupun anu. Rukui, Pak Bu, pitai munri, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dena solara, apa rakate. Itu, Bapak Ibu dimuliakan oleh Allah. Yang saya sesalkan, Bu, orang yang video itu kenapa disebarkan, kasihan, jamaah yang dimuliakan. Naita matoi sulu-sulu sellenna pa massempajang. Magi dena solara, Pak, pita maneng kasi agaga e munri. Amarupa. Astagfirullah, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampai di situ, Bapak Ibu. Sujud. Kemudian yang ketiga, satu tangan jangan seperti ini, dua kaki usahakan rapat. Kemudian yang ketiga, mohon maaf, ya ko sujud ki pagatta sujud. Aga yaseng linrota, tania linrota sujud. Yang sujud itu muka. Ya, apa yang dimaksud muka, Bu? Iya mana nih? Muka semua ini. Ya, ko linrota iya mi, jangan sama sekali ruku, Bu, linrota bawang. Apa ko linrota mi ruku, sujud, berarti taita manengi munritta. Ini gero engkaro, ini gero. Apa linrota mi sujud? Jangan kasih sujud semua ini. Sujud ki gero ngolo ko, sujud. Linrona sujud. Linro sujud ko makkoro jangan. Aja linro, jangan, aja linrota sujud, Bapak koe. Usahakan muka yang sujud, muka. Ada tujuh anggota tubuh kita wajib sujud. Satu, dua telapak tangan. Di, siaga nih? Dua. Kedua lutut kita. Empat. Kedua kaki kita. Satu, muka. Wajib sujud, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oke? Oke, sekarang, Assalamualaikum warahmatullah. Tettoki yolo. Iga Pak Guru ki, iya ko mabbere sellekki bapakku e. Taite tauwe, berarti kacoe-coe mi. Ini yang penting, Bapak Ibu. Oh, terima kasih, Pak Aras. Ini Pak Aras selalu bantu saya. Ini juga, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di, ko mabbere sellekki, Pak, Bu, de naweddikki bukka di engka to, Pak. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Buka kanan, buka kiri. Tapi engka pura udapi tanai, Pak. Makkadaka magatosi ro Pung, iya ko massempajakki, tabukka limatta mappakkue, makko mabbere sellekki kada, "Oh, anu naseng Ustaz." Iya ko mabbukka ka lao kanang, uniakengngi makkada, "Eh, Puang, bukkakengnga pintunna suruga." Cocok to? Tapi udah pikir-pikir, magi pada tabukka kiri, berarti bukkakeng tokka Puang ke neraka. Apa bukka kiri? Iya ko eloki, "Assalamualaikum warahmatullah," bukkakekka suruga Puang. Assalamualaikum warahmatullahi, memang ni aja mubukkai Puang, nasaba neraka. Nah, itu jemaah dimuliakan oleh Allah. Tabukka maneng apa de, Pak Budi? Itu adalah gerakan tambahan. Di, de to gaga ke, Babu. Okko mi Sulawesi Selatan maderri kajajiang gaga. Bettuanna ko engka, Pak Bu, ini kita perbaiki, jemaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini penting sekali, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya menerima dua pertanyaan. Dua saja, masih nih. Adapun nanti dilanjutkan setelah ini kalau ada yang masih mau bertanya. Ye, oh, yang baru. Saya utamakan yang baru. Ye, silakan bertanya. Saya dengar ji. Salam, ye. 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 Aga yaseng. Oke, silakan. Pertanyaannya Bapak Ibu, memang betul. Dena iya mi bawa, Pak. Engka tu Bapak kue. Beda-beda. Atau tu pura tanya Ibu, ini bagi, apa yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, pattareka. Di, ada pernah, Bu, ternyata dia suka ini. Jadi, maka tosi gunana, Pak. Ifakkue. Nah, ternyata jamaah yang dimuliakan oleh Allah, nangkai Ustaz, wanggai makkeda ataka iya engka puakku. Di, ye, yakko mappakkoka, saya tercipta, menre. Langi, tanah, langi, tanah. Kuangga toi makkeda, Puang Allah Ta'ala, ataka iya, Puang Allah Ta'ala, ataka iya. Bettuanna itu tergantung dari anunya orang, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adapun yang mengenai tadi makkeda lurus, di, lurus saja, kan itu rata-rata kita lurus saja, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mengatakan tadi, meskipun tidak dikasih bergerak, karena itu baku sambung dengan jantung, ye, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, cuma aja tosi tatajengi melo kedona, ye, gara-gara jantungta magani ko dena kedda pakedo ko jantungnge. Silakan saja. Engka ada yang seperti ini, tidak ada masalah, Pak. Melo mappakkue, di, melo mappakkue, melo mappakkue, yang salah itu ko mapong. Salah, manessa salah, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bettuanna itu bukanlah suatu permasalahan yang terjadi. Jadi, karena berbeda juga. Ye. Masih ada ibu, ibu, ibu. Ibu, silakan. Ye. Ibu-ibu dulu, ibu-ibu. Ya, Bu. Kagak tuh. Kah? Yang lain-lain. Oke, gaga. Salam, ye. Ya. Ya. Betul. Oke, bagaimana kalau ada orang sholat, Pak Bu, maderri lain naita? Nih, iya, ko ruku ki, Pak Bu, tadi saya sudah katakan, ketika ruku di mana dilihat? Sajadah. Sujud di mana dilihat? Sajadah. Makanya kalau sujud ki, Pak Bu, ruku ki, usahakan buka mata. Karena di situ ada kesehatan terbesar, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Aja tatutu matatta ya ko sujud ki. Aja tatutu matatta ko ruku ki. Karena kalau ruku, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, ada tembusan langsung, Bu, terhadap saraf-saraf kita, regenerasi kita, terhadap sirkulasi darah kita, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi sujud ki, ruku ki, tetap itu. Ya miko massempajang, Pak, mattengangi massempajang nakko. Berarti anak-anak je kapang tu taseng idi, Pak. Hah? Bettuanna, bettuanna, Pak. Engka tongeng je tomatoa mappakkoro. Ada. Jangan. Khusyuk ki lagi, Pak, irita pandangan dalam salat. Tunduk, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Belum tentu sikatte'na massompata, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Apalagi kalau melihat seperti ini, apalagi ko mabbaca nih. Oh, salah satu juga penyebabnya, maderri engka imam malampe ladde. Ko mappanguppui Bapak Ibu, aja moje na malampe ladde. Kecuali kalau memang tertentu Bapak Ibu jamaah yang mengundangnya kada palampe-lampeki Ustaz, makanja bacata, makanja inita, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, palampe-lampeki. Kalau hanya sekadar anu, Pak Bu, tidak boleh juga terlalu panjang. Nabaca Yasin nabagi dua Muhammad. Cau to jamaah e, namu maga kanjata, maderri cau to. Iyanaro maderri cau e, sambarang naita ro. Papan pengumuman, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, struktur organisasi masjid, na tanga-tanga mana? Struktur organisasi masjid. Naita-ita, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ketua i, Rukmang, bendahara i, sekretaris. Nabaca maneng, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Cocok toh? Maderri ko nabaca ni, mompo maneng ni ko atinna kada, "Muhammad, bennengngi sininna iye pangurusu e tama maneng ko masigi e, penno masigi e." Ini jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ndak boleh, ndak boleh ya. Iya, apalagi bergeraknya itu sampai lebih dari tiga kali secara bersamaan, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Tak boleh, harus pandangan kita turun, Pak Bu, dimuliakan oleh Allah. Engka to, makanya itu kalau kita pergi sholat, usahakan pakai baju, Bu, pakai baju yang tidak ada tulisannya di belakang. Namo engka anunna, Pak Bu, tapi tipis baju luar, engka oki racu ko saliweng, Matador. Iyaro nabaca. Itu mengundang semua, jamaah dimuliakan oleh Allah. Bettuanna, banyak sekali terjadi, Bu, dalam kehidupan kita, insya Allah, Pak Bu. Tapi itu semualah. Kita berusaha untuk ini, jamaah dimuliakan oleh Allah. Mohon maaf terlalu panjang ceramahnya, Bapak Ibu, karena saya anggap siwenni mana kasih ma dakwah. Jadi sebentar malam boleh tidak saya tambah waktu 5 menit? Jadi kalau biasanya cuma 20 menit atau 25 menit, boleh tidak nanti 30 menit? Boleh, boleh, Bu. Minta maaf ini, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Saya penasaran sebenarnya, Bu. Ini makanya ibu-ibu mengatakan dalam situ, "Ustaz, palampe-lampeki je bateta maddakwah." Kada, "Ai, je, masussa je, ko ripau memang ni." Kada, "Ustaz, gettu tette 20, lewat 20 menit." Pas ni koro, aja muliwasi. Nakedasi gimana tu? Maka doto Ustaz sile padang. Tahu apa kate? Ini Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Insya Allah, apa yang saya sampaikan, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, semoga bisa menjadi manfaat. Insya Allah, semoga Allah jadikan pertemuan kita kali ini sebagai pertemuan yang rahmat di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terima kasih. Wabillahi taufiqi wassa'adah. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.